sang khăp ƀing mơnit anŭn kơmơi mơ̆ mă tơlơi video mơ̆ng anih čar tơngao. Kiăng ta mơtan lĕ pơdah brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, tơlơi hơdip abih bang mơnuih phung Yuan dŏ anih čar tơngao. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ khua phrâo anai hmâo kiăng tơbiă đuaĭ sut đuaĭ hĭ ƀing mơnuih dŏ lŏn čar Mi kơ sui thun laih. Ƀing anŭn lĕ rơnŭk mơ̆ng rơnŭk tơblah ngă dih. Truh ră anai. Yua anŭn chiến lược kơ ñu anai, Tổng thống Donald Trump mă bruă hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng mơnuih anai ƀing anai yơh. Pơkơdơ̆ng ƀing anai yơh kơ hmâo bruă hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai ñu brơi glaĭ hĭ hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn kơsem lăng lăng ñu trục xuất glaĭ anai ñu ƀing anŭn glaĭ mơ̆. Ƀôdah hiư̆m pă bruă ñu pơkra, kơđi čar Yuan Bắc, Yuan Nam, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi brơi sa video brơi ih sem lăng ƀuh klă mơi brơi, ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi ruai. Tơlơi phiăn Mi, kiăng trục xuất hĭ ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp. Lĕ ƀing nhập cư ƀu djăp bruă, tơlơi ñu quốc tịch Mi ôh, ñu tước quyền quốc tịch. Yua anŭn arăng brơi glaĭ, brơi glaĭ, pơ mơ̆ng pă ñu rai arăng brơi glaĭ kơ ñu dŏ pơ anŭn. Anŭn yơh ƀing anai lĕ đuaĭ hlâo hlâo kơ anŭn laih, tŏ mơ̆ng rơnŭk Mi ƀu lañ. Nao čar Mi dih. Yua ƀing anai ngă ling kơhan Mi, đưm đă hlâo djru Mi, samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă lĕ. Abih mông laih, jing Mi trục xuất hĭ, brơi glaĭ lŏn čar ñu pô. Anŭn brơi sem lăng ƀôn sang. Năm 75, nước Mỹ lại chứng kiến một cuộc truy quét rầm rộ, không nhắm vào tội phạm, không nhắm vào khủng bố, mà nhắm vào chính những người đồng minh cũ đứng dưới cờ ba sọc đỏ, chống cộng theo lệnh của Washington gần nửa thế kỷ trước. Hơn 300.000 người gốc Việt, phần lớn là các cựu công chức, binh lính hoặc gia đình từng phục vụ cho chế độ Việt Nam Cộng Hòa, hiện đang bị liệt vào diện không quốc tịch hợp lệ và vi phạm luật cư trú lâu năm. Vi phạm cư trú lâu năm vậy à? Mỹ, họ từng chiến đấu cho Mỹ, họ từng bị bỏ rơi bởi Mỹ năm 1975 và giờ đây một lần nữa họ lại bị Mỹ gạt bỏ. Chúng tôi từng được hứa sẽ được bảo vệ khi theo Mỹ, giờ chúng tôi bị xua đuổi như tội phạm. Bà Nguyễn Thị Lan, vợ cựu sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa tại San Jose. Yua tơlơi anŭn yơh ta ƀuh abih bang bruă tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Thậm chí ƀing mơnuih dŏ ƀơi anŭn lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ôh, rơkiao mă kơ kiăng pia glaĭ hĭ yua hơget lĕ. Mơ̆ng đưm đă hlâo dih Mi ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng, kiă kriê brơi, wai lăng brơi, djru brơi. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ kiă đôi tơlơi phiăn Tổng thống Donald Trump ñu hmâo mă bruă kiă đôi yua nhập cư ñu yua rơkiao thun. Dŏ čar Mi djơ̆ mông ñu pơklaih. Yua anŭn ta ƀuh hơdră anai chiến lược lĕ ñu ngă bruă anŭn kiăng phat kơđi Yuan Bắc hăng Yuan Nam tơlơi dua boh djuai ania anai. Dua boh anai lĕ kiăng pơkra kơ bruă kơ tơlơi rơmtŭ mơdơr. Yua anŭn ta ƀuh hơdră anŭn. Anai sem hmư̆ tơlơi yơh lĕ dơ̆ng mĕt wa. Cộng hòa khỏi Hoa Kỳ trước ngày 30 tháng 7, liệu họ có về Việt Nam không? Giữa năm 2025, nước Mỹ lại chứng kiến một cuộc truy quét rầm rộ, không nhắm vào tội phạm, không nhắm vào khủng bố, mà nhắm vào chính những người đồng minh cũ từng đứng dưới cờ ba sọc đỏ, chống cộng theo lệnh của Washington gần nửa thế kỷ trước. Hơn 300.000 người gốc Việt, phần lớn là các cựu công chức, binh lính hoặc gia đình từng phục vụ cho chế độ Việt Nam Cộng Hòa, hiện đang bị liệt vào diện không quốc tịch hợp lệ và vi phạm luật cư trú lâu năm. Họ từng là người của Mỹ, họ từng chiến đấu cho Mỹ, họ từng bị bỏ rơi bởi Mỹ năm 1975 và giờ đây một lần nữa họ lại bị Mỹ gạt bỏ. Chúng tôi từng được hứa sẽ được bảo vệ khi theo Mỹ, giờ chúng tôi bị xua đuổi như tội phạm. Bà Nguyễn Thị Lan, vợ cựu Yua anŭn kơ tơlơi ta ƀuh, ayŏng adơi mĕt wa, ƀu djơ̆ sa kơ mơnuih Mi đôč ôh, sa mơnuih ƀing Yuan ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp, pul tui hăng ta ƀuh ñu ƀuăn čar Mi Tổng thống Donald Trump di cư ñu lĕ lâu năm. Ană ƀôn sang ta Dêga hmâo pha ria lắm mơ̆. Anŭn ta mĭn ta lĕ ta dŏ Mi, čar Mi ñu an toàn anai ƀu djơ̆ ôh. Dŏ čar Mi lĕ čang kơ ih dŏ nao čih đôč. Nao tơkơn khua Mi kiăng pơkra brơi dua boh djuai ania anai. Čang anŭn đôč. Anai ñu brơi Yuan glaĭ hlâo mĕt wa. Anai lăng phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp có thể anŭn brơi ană ƀôn sang ta. Anŭn brơi Yuan nao ta kah ñu pơkơdơ̆ng dua boh djuai ania anai. Lĕ pơkra, tlah kơđi. Yuan Bắc hăng Yuan Nam anai. Pơ Yuan Bắc ñu tlah kơđi kiăng lĕ ƀă lŏn čar ta rơngiă ñu lĕ ƀuăn krơ̆ng hmâo soh ngă gơ̆t tah mông anŭn ñu brơi ană ƀôn sang ta glaĭ. Yua anŭn sa tơlơi yôm phăn abih bang bruă tơdah ta lăng tơlơi video ta mưn tơlơi chiến lược čar Mi ñu ngă bruă hơdră tơlơi phiăn anai lĕ. Ta ƀuh sa tơlơi quyền lợi kơ ta. Yua dah sui thun laih. Cộng sản tơ ngă sat tơ nao, ƀu thâo mơ̆ hmâo pô hlơi can thiệp kra brơi. Arăng ngă sat tơlơi đaŏ đuaĭ, arăng mă lŏn ala đuaĭ, arăng čăm biêng pô đuaĭ đuaĭ dah hơdip anai čar Mi. Anŭn tơlơi Mi ñu hmâo tơlơi mĭn čar Mi. Ñu lĕ hiư̆m pă rĭm čar rŭ tơnap pơ čar kâo ri pơčưh pơ čar Mi anai. Yua hơget lĕ čar ñu hmâo tơlơi tơnap. Dah hmâo tơlơi tơnap ñu brơi Mi nao tlah kơđi yơh. Tơdah ñu tlah kơđi ƀu hmâo ôh kơ tơlơi hmâo rŭng plơi pla sang anŏ dih lĕ dua pô djuai anai lĕ kơnơ̆ng đuaĭ đuaĭ ƀu hmâo tŭ ôh tŭ pơtih hmâo pơrŭng ôh pơtih lĕ. Hiư̆m pă Mi nao tlah kơđi lĕ. Tơdah Mi tlah kơđi lĕ. Tui thâo lĕ ñu hiăp kơ ană ƀôn sang Việt Nam. Ơ, mơi mơak lĕ mơ̆ng ngă sat tui tơlơi phiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m lĕ. Mơi mơ̆ng ngă sat ôh ñu lĕ. Mơi đoàn kết ñu lĕ. Leh dơ̆ng mơi tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hiam klă đôč. Yuan Bắc Việt Nam. Samơ̆ Yuan Bắc Nam lĕ, arăng ngă sat đuaĭ, ngă sat đuaĭ, đuaĭ Nam, đuaĭ abih pơ čar Mi yơh. Tŭ tơm pơdih ană plơi pla ñu hmâo prăk, ĭt klĕ hmâo prăk, ĭt kơčem cộng sản, đĭ piar cộng sản, lĕ lŏn čar rơngai, thâo rơngai ôh či. Anŭn tui hơdră ta ƀuh, mơi ƀuh anŭn mĕt wa. Anŭn anai chiến lược Mi anai lĕ tổng thống anai lĕ tổng thống Trump anai tơlơi phiăn phrâo ñu mă anai hiư̆m pă. Ñu brơi klĕ hĭ abih anŭn yơh. Ƀing gơ̆m rơnŭk đưm dih, rơnŭk ñu yap. Tơlơi blah ngă đưm đă rơnŭk ƀing Mi ƀu lañ anŭn. Di cư lâu năm ñu iâu. Anŭn di cư lâu năm hlâo ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, ñu arăng ƀu lañ ñu pơ Mi thâo mơ̆ arăng lĕ ñu 10 thŭn hă 20 thŭn ñu dŏ. Thâo arăng brơi ñu dŏ pơ pơti pơ Mi lĕ brơi tơlơi hrăm hră mơar anai. Tơlơi hrăm pơhiăp ƀơ̆ng anai, tơlơi hrăm mơ̆ng tơlơi hơdip čar Mi anai, tơlơi phiăn Mi anai. Anai ñu hrăm thâo djăp laih. Mi ƀuh laih tơlơi hơdip tui ñu djăp laih, djăp tơlơi čang ƀôdah tơlơi pơmĭn ñu lu thâo laih, hiư̆m pă Mi pă kơ ƀing ñu anŭn brơi klĕ pơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu lĕ yua Việt Nam ñu ƀuăn krong lĕ Việt Nam lĕ ƀu hmâo tơlơi blah ngă, ƀu hmâo tơlơi ngă sat, hmâo tơlơi hòa bình laih. Hmâo tơlơi đăp năng. Tơlơi phiăn Mi, Mi khŏm brơi klĕ, čă anai ñu lĕ anai ană ƀôn sang ta ih, mơi brơi klĕ. Ƀôdah cộng sản anai ñu lĕ hiư̆m pă, mơi ƀu ñŭn kơ ñu, ƀôdah ih ƀu ñŭn yua hơget lĕ, ih yua nguyên nhân lĕ yua kơ ih ƀu ñŭn, ih lĕ đăp năng, đăp năng laih. Hòa bình laih, Yuan Bắc Yuan Nam hmâo mơ̆ng ngă hơget tah. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn yơh Mi tơña tơ ñu. Tòa án tối cao lĕ hai tia tơ ñu. Mơ̆ng anŭn ôh dah tŭ ngă tơ mơ̆ lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng yua hăng tơlơi bật đèn xanh kơ čar ƀing mơnuih arăng kơñăm ngă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anŭn sụp đổ. Anŭn hơnai arăng brơi arăng tơ ñu đôč ngă tơ ñu. Tơ ñu ngă arăng brơi krip ƀing anŭn tŭm rơbăn, pluh rơbăn kơ mơnuih klĕ abih pơ čar Việt Nam. Ƀing anai ta ñu hmâo tơlơi brŭng. Mơ̆ng hmâo brŭng hiư̆m pă Mi can thiệp tơlơi phat kơđi. Ñu iâu quốc tế lĕ. Phat kơđi brơi, dua pô djuai ania. Anŭn mơ̆ng ñu phat kơđi kiăng pơ hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn lĕ ñu pơrnôm laih hăng tơ ñu, Bắc Nam ñu pơrnôm laih kiăng pơrnôm hiư̆m pă, ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anŭn yơh. Ta nao hăng tơlơi ly khai hoặc là tự trị. Samơ̆ chắc chắn ly khai ta ƀu dưi nao hăng tơ ñu. Anŭn wa. Anŭn tơdah brơi abih bang bruă ană ƀôn sang ta anăm rŭng răng, anăm đing kơ tơlơi ngă, sat tơlơi yôm abih bang tơlơi kiăng hmang. Wơ̆t mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi mơsĕ, anăm pơmĭn ôh lĕ pơ Mi kâo kơjăp lĕ kâo hmâo tĕ đĭ, hmâo sang dŏ hmâo. Mi brơi tơ ih dŏ čang čai đôč mĕt wa. Samơ̆ djơ̆ hrơi Mi brơi ta klĕ lŏn čar ta pô yơh. Ta thâo pơhiăp ƀơ̆ng, kiă kriê ta pô, čar ta pô. Ta hmâo dŏ čar, Mi brơi ta dŏ čar ñu lĕ ñu pơhrăm bruă ta anai. Tơlơi hơdip ta anai, kiăng đĭ piar anai, thâo hmâo huă, hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng anai, thâo sĭ yưng kơ kơnung djuai plơi pla ta. Hrăm pơ Mi ƀuh ayŏng adơi mĕt wa ană mơ̆n ta pơ plơi Mi pơ čar Mi dih. Kơ̆t ñu hrăm. Hrăm đại học anai, hrăm sa ê drao anai, lŏm ta Mi pơhrăm brơi. Samơ̆ truh arăng brơi rơngai kơ ta ta păk lĕ hiư̆m pă, kơnơ̆ng ta sĭ yưng mơta yơh. Ta ƀu kiăng hrăm lu tah, tơlơi Mi ană ƀôn sang ană biă thâo abih laih anai yơh. Ta dŏ čar Mi đa 10 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn dŏ čar Mi dih. Thâo tơlơi Mi djăp yơh. Anŭn ngoại giao anai rai kơ mơ̆ng anai pơ anăp, tơ ñu tăm yơh tơlơi ngoại giao, tơ ñu tăm yơh tơlơi ia drao anai dih, ling hăn, rơ̆t hrăm abih yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn sa tơlơi yôm phăn abih bang ayŏng adơi plơi pla ta. Tơlơi čang rơmang kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Anăm mĭn lĕ kơ sa Yuan, ƀu djơ̆ tăm ană Đê Čring Čre Đê Bơhnar mơ̆n, arăng brơi klĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Ană ta sa anai arăng brơi klĕ ƀing Yuan lŏ. Yuan kah ñu pơkơdơ̆ng hăng ƀing Yuan Bắc. Yuan anŭn mĕt wa, ƀing Yuan anŭn, arăng ñu pơkơdơ̆ng hăng ayŏng adơi kơ ñu pô. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu ayŏng adơi đôč. Pơ ană ƀôn sang ta, ta Yuan yua hai bàn tay trắng đôč ta arăng tơm mơ̆ čĕ kiăng đôč đơi. Brơi tơm sơgah mơ̆n, anŭn ƀing ñu tăm brơi pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu pô. Ta ôh ƀu tŭ anŭn mơ̆ng anai či rŭng blah. Yuan Bắc, Yuan Nam brơi blah. Mơ̆ng anŭn yơh, hơnai Đảng Cộng Hòa, hơnai arăng prăp mĕt lĕ laih. Tơlơi pơiă hlơr kơ ñu tơdah ôh, cộng sản ñu ƀu ư ôh, ƀing anai klĕ lĕ mơ̆ng anŭn yơh. Mi bật đèn xanh. Brơi Yuan dăng Yuan pơngă kơ tơ ñu. Mơ̆ng ñu pơngă hiư̆m pă, mơ̆ng anai yơh. Mi tài trợ brơi dram gơnam kơ̆t ñu kiăng, tui kơ Đảng Cộng Hòa kơ̆t ñu kiăng, tui phao kơtuang anai, tơlơi dêh pă anai dih anŭn. Lĕ ñu blah anai, blah cộng sản anai. Brơi mơnuih dăng ayŏng adơi ñu blah dăng ayŏng adơi ñu lŏ. Tơ blah ôh hiư̆m pă anai lĕ, kiăng yai tan anai hiư̆m pă mơ̆ng anŭn. Djơ̆ ñu yua tòa án lai quốc tế, kơ tơlơi tui ĕp mă bruă kơ klah kơđi dua djuai ania anai. Kiăng klah dua djuai ania hiư̆m pă mơ̆ng anŭn. Kra ta, ƀôn sang Đêga ta lŏn čar dŏ ƀơi ta či dŏ anŭn. Mơ̆ng anŭn anai ană plơi pla mơ̆ng Mi pă mơ̆ng pă dŏ čar pă pă rơbŭt kơ abih lŏn čar ta pô yơh. Lŏn čar Đêga ta pơngư ta. Mơ̆ng anŭn yơh ta hmâo tơlơi rơngai, ană čư̆ čan Đêga ta pô mơ̆n. Mơsĕ anŭn mông anai bơni ƀuôn sang mĕt wa khua mơdŭn ƀuôn sang, mơ̆ng čih tơlơi jĭt lĕ. Jrai New Free kăp rơmông lơ 22 anai. Blan 7 thŭn 2025 anai, tơlơi anŭn ƀuôn sang kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ta ƀă lăn la.